Mungkan kani namhpam ninghkap masat nhtoi hpawng hpe Laiza Muklum Sinpraw Majoi Manau Wang Kawng Nu gaw June 26 ya jahpawt daw 8:00 AM aten hta galaw ai re. Kani namhpam gaw masha amyu n ginhka ai, amyu htum wa mat wa shangun lu ai sha n-ga, masha akyang lailen htenza shangun ai, hkamja lam hpe ahtu hkra shangun ai, shinggyim uhpun uhpawng kun dinghku hpe hten run wa shangun ai re majaw, ndai kani namhpam hpe yawng jawm, ninghkap shingla gasat kau lu na matu, langai hkrai hta mung lit nga ai re majaw, yawng myit hkrum ai hte jawm gasat shamyit kau ga nga nna, hpawng lamang hta ninggawn daju komiti tingnyang up lahkawng, Du Kaba Lahpai Hing Wawm tsun ai. Kruwa mungchying mungshawa hte myi rum she shadan ni, dai ni du sa ai, yawng gaw, anhte asum hpe dinghka chye nna, sum ma ai baw de, n sa wa ai sha, akyu rawng ai, rawt jat ai, magam lam hta n dup n dam, gasat koi shang sa wa ga, mungdan hpyen, amyu a hpyen rai nga ai, kani nanghpam hpe yawng tak gyit dun nna lahkrit ra ra, jawm ninghkap gasat sa wa ga. Kani namhpam gaw mungkan shinggyim masha ni hpe kasi majan hte gasat taw ai re. Lai sai ten anhte a ji woi ji wa ni prat hta gaw, si mawan hku jai lang ai rai tim, prat madang tsaw wa ai hte maren, kani namhpam hpe hpan amyu myu galaw shapraw nna ladu shalai, lusha wa ai majaw, lai wa sai 1987 ning June shata 26 ya shaning kaw na, mungkan kani namhpam ninghkap masat nhtoi dawdan masat dat ai re. Kani namhpam ninghkap masat nhtoi hpawng hpe du sa ai magam dap makan dap shagu na magam gun ni hte mungchying mungshawa ni yawng, ninghkap madi shadaw ai lam, myit hkrum lata sharawt, slogan sharawt ai hta, kani namhpam gaw shinggyim masha yawng a hpyen kaba re, hkamja lam, myit jasat akyang lailen lam, wenyi makam masham lam yawng hpe jahten kau ya ai hpyen kaba re. Dai majaw ndai hpyen hpe laklai ai ladat hte jawm gasat shamyit kau ga, mungkan kani namhpam ninghkap masat nhtoi hpe madi shadaw ga ai, Wunpawng mungdan sha ni hpe jahten sharun si htum shangun ai kani namhpam hpyen kaba hpe mungshawa n-gun kaba hte gasat kau ga nga ai re. Mungkan kani namhpam ninghkap masat nhtoi hpe Laiza Muklum kata Sinpraw Majoi Kawng Nu, Laiza Lahta Tsang Jawng Rawt Ninghkawng Kawng Nu, woi chyai hpyen yen dabang ni hte kaga magam dap shara shagu hta mung galaw ai rai nna, Jinghpaw mung kata buga ginra shara nkau ni hta mung galaw sai re hpe chye lu ai.